Hello and plenty thank you for watch Koinadugu and Falaba TV News, and please go over we social media platforms. Nɔ fɔgɛt fɔ lay yu comment and share di videos dɛn we wi de upload. Mi we de kɛr dis wonderful program to una, mi nem na Abdul Mansaye, AKA DJ Dulman. And today's date, tide na Sunday, the 23rd of October, 2022. All right, today inside the program, His Excellency the President Julius Maada Bio dɔn pe visit na di nyu Sierra Leone's People's Party ɔfis, we de na di Central na Kabala. Ɛn sem we so, di prɛsidɛnt bin se in final goodbye to di pipul ɔf Koinadugu District, we di pipul dɛn bin plead to di gɔvmɛnt se dɛn want layt. Na dis ɔl wi gɛt fɔ una na di program tide. Thank you very much, Chairman, for welcoming His Excellency, the leader and the dear wife, and the national chairman to the SLPP party office. His Excellency, sir, as you can see, wi dɔn kam na di at ɔf Koinadugu District. Ɛn wi presence na a very symbolic one. Wi dɔn de na ya, lɛk aw Ashanti se, from the 90s up to 2007, we last rule system na Koinadugu District. So wi tɔn naw to na indication fɔ tɛl yu se wi dɔn kam na di heart and the center of Koinadugu, ɛn wi taking over Koinadugu District. One country. Dis ples ya we wi de ya, sir, i kam about as a result of the collective effort of the district stakeholders and the party executive. Di las tɛm we wi kam na ya, di pati ɛgzɛkitiv de du fon bifo di issue of party office. So wi kam as stakeholders of the district, myself, the Honorable Abang Bakras, Minister Kenny Conteh, wi sista dɛn, na dɛn put di sem tɔk bifo wi. So wi de luk fɔ ples fɔ rɛnt. Wi fɛn fɛn ples dɛn, na dɛn se, wɛl, di pati ɔfis we wi de yuz bifo, i stil de ɛmti. Way wi nɔ go put am bak? Na wi se, oke, wi nɔ go aks. We wi go, di wan dɛn we gɛt di bildin, wi kɔntakt dɛn. Di man go kam tɔk, i nɔ kam hand ova to wi, ɛn wi mek a short statement. I se wi want fɔ rɛnt. Na in se, Secretary General, i se di SLPP ɛn di Kabbah famili na synonym, na wan ɛn di sem. I se una nɔ nid fɔ rɛnt ɔfis frɔm di Kabbah famili na ya. If una nid ɔfis spes, una want fɔ go de tide, i se i de fɔ una. So immediately i go hand ova di ples to mi. Bɔt di ples, nɔto se i de, bɔt i dɔn te we dɛn nɔ yuz am fɔ years. Ɛvritin de insay. So wi go sidɔm bak egen as stakeholders dɛn, my brother, Mr. Abang Bakras, myself and the district executive, wi dɔn fɔ mek sɔm few calls, bɔt wi gɛt sɔpɔt frɔm di brɔda, Mr. Ali Muba, we provayd di sɔpɔt fɔ we wi du di refurbishment of the party office. Ali Mubari. So wi du di refurbishment of the office, ɛn naw di district executive dɔn prizɛnt se dɛn want fɔ ɛp dɛn fɔ refurbish am. Bɔt wi sista we na ɔlso stakeholder of the district, dɛn se na in de prizɛnt di district fɔ di refurbishment. So Madam First Lady of Koinadugu District, di senior stakeholder of Koinadugu District, dɛn se dis list ya na fɔ yu fɔ di refurbishment of the party office. On that note, a naw want fɔ tek di opportunity fɔ invayt the one and only Mr. Lukmana Kabbah. Put your hands together for Mr. Kabbah. So, on behalf of the Kabbah family, please, Honorable Mr. General, thank you so much. God bless you. God bless you. One country, put your hands together for Mr. Lukmana Kabbah. Thank you very much, Mr. Lukmana Kabbah, for that short statement and sentiment and di thanks we thanks fɔ di man, mek di man smile. Naw, National Chairman want fɔ hand ova dis ya to di lida fɔ dɛn hand ova to di distrikt. Dis na Mr. Lukmana dɔn se until such a time we wi go muf na wan ples ɔ gɛt sɔm ɔda ples. Yɛs, sa. So, yɛs. biznɛs. So we di pa de mek in stetmɛnt, go mek di prɛzɛnteshɔn. Naw, kwik kwik wan, a go kɔl ɔn Honourable Wakamba Giles fɔ kam wit a shɔt prɛzɛnteshɔn ɔf di dɔkyumɛnt naw fɔ di plan we wi dɔn put in ples fɔ sikyɔ a nyu pati ɔfis fɔ di Sierra Leone People's Party na vɛri stratejik sayt na Kabba High. Wan kɔntri. Ɛvribɔdi de na wan kɔntri. Wi bin de, wi gɛt gud de. The leader of the great SLPP party, and wi Madam First Lady, the chairman, of course, wi brɔda Secretary General, ɛn wi yon district chairman, di kɔmiti dɛn, una gud ivin. We a bin ɛnta na dis gret pati, na mi bin tɔk se dis pati fɔ stɔp fɔ rɛnt ɔfis dɛn na Kabala Town. I fɔ stɔp fɔ dipɛnd ɔn good members of the party fɔ provayd ɔfis spes. Na di SLPP pati fɔ gɛt in yon ɔfis ples. I fɔ bil in yon ɔfis. Na in mek a bin mobilayz togɛda wit ɔda stakeholders dɛn fɔ rez mɔni. Ɛn wi dɔn bigin rez da mɔni de. Of course, wi dɔn gɛt sɔm difficulties along the way. Bɔt a de na ya fɔ tɛl wi lida ɛn di chiaman se a dɔn sikyɔ tu town lots na a fayn ples. Amen. So ɔl di dɔkyumɛnt dɛn, dɛn dɔn sayn dɛn. Na di tu town lots. Yɛs, so, ɛn dis na to di prɔpati ɔf di Sierra Leone People's Party. Sierra Leone People's Party, situated at Kabala Makeni Highway, 1 Mile, Walawala Galachi, Koinadugu District. So a gɛt di plɛzhɔ fɔ prizɛnt am to di pati, fɔ se dis land na di land ɔf di pati. Sɛkɔndli, a dɔn ɔlso, wit di injinias ɛn di Minister of Works, kam ɔp wit di plan ɔf di ɔfis. Ɛn di plan de na ya. Fayn big ɔl wit a smɔl stej ɛn dɛn ɔpgred ɔfis fɔ di chiaman, fɔ di lida, a min, women's leader, di sɛkritri, young generation chiaman. So di ɔfis dɛn de wit comfortable, of course, toilet facilities. One country, one people. A gladi fɔ de bifo una tide, ɛn a want fɔ yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ se tɛnki to di Kabba famili fɔ dis gesture, fɔ dis sho ɔf lɔv, rɛspɛkt, loyalty to di pati we una dɔn sho ova di piriɔd ɛn we una de kɔntinyu fɔ sho. On behalf of the party, a de an ova dis ki to yu, Mr. Chairman, fɔ yuz dis premises as di ples we na wi pati ɔfis ɛn fɔ yuz am for the best interest of the party. Congratulations. Oke. Ɔlso, a bin dɔn tɛnki to wi brɔda ɛn sista dɛn we dɔn kam, we kam, di wan dɛn we dɔn kam bak, di wan dɛn we dɔn kam na di pati, ɛn fɔ ashɔ dɛn se di onli tin we wi stand fɔ na fɔ di divɛlɔpmɛnt ɔf dis kɔntri. Unasɛf dɔn kam jɔyn an, ɛn a de wɛlkɔm una fɔ mek wi mek dis kɔntri. Di SLPP, of course, a de provayd lidaship tide as the leader of the party, ɛn a prawd ɔf wetin wi de du. Ɛn wi de du am bikɔs wi fɔfada dɛn, di wan we fɛn dis pati ya, dɛn bin ɔlwez du am fɔ, na in mek dɛn kɔl am Sierra Leone People's Party. Dɛn nɔ tɔk bɔt trayb, na in mek wi de tɔk bɔt one country, one people. Dat na di bɛst slogan, ɛn wi de fala am tru. Wi de sik yuniti, wi de fɛn divɛlɔpmɛnt. Di bɛst tin we wi want na dis kɔntri na fɔ mek dis kɔntri go bifo. Ɛn wi, wans mitin na bifo, ɛn a gɛt una sɔpɔt, ɔl wetin wi go de si na divɛlɔpmɛnt. A no se tin tranga naw, ɛn wi de sɔri fɔ ɛvribɔdi na di kɔntri. Bɔt na tranganɛs we dɔn kam na di wɔl. Ɛn sins wisɛf de na di wɔl, so wisɛf dɔn de sɔfa. Wi dɔn du plɛnti tin dɛn fɔ ridyus am. Bɔt a de tɛl una se dis patikyula prɔblɛm we dɔn kam, i dɔn bit ɔl kɔntri dɛn tɛm, i dɔn bit lidaship dɛn tɛm, di ikɔnɔmist dɛn nɔ ebul am. Wi jɔs de pre Gɔd se di wa na Ukraine go dɔn, ɛn di ɔda prɔblɛm dɛn, dis COVID we bin dɔn sɛt in, ɔl go go awe, dɛn wi go kam bak to normalcy. Bɔt a gladi fɔ de na ya tide. A want fɔ se big tɛnki to di pati, to di stakeholders. A want fɔ se tɛnki to Pa Mara Bala Sama, we dɔn kam bak, bikɔs wi nid una, ɛn naw una nɔ go ebul tinap bifo, bɔt una kin tinap biɛn ɛn gi di advays. So dɛn yɔŋ man dɛn we de na ya, dɛn nɔ go go astray. Ɛn a gladi se yu dɔn kam bak, ɛn a rili want fɔ mek una de gayd di pati. Dis tɛm rawnd, Koinadugu, Falaba, a want fɔ win bot distrikt. A bin no se Koinadugu na bin wi yon. Whatever bin dɔn apin, a tink wisɛf dɔn pruv se yɛs, wi kia inɔf. Wetin de apin bɔt dɛn ilɛktrisiti, na di sem prɔblɛm we a de tɔk bɔt dis so, na in mek nɔmɔ wi nɔ sɛt una ed. Bɔt dis rod fɔ kɔmɔt na ya go na wi ɔda nyu distrikt, Falaba, dis ilɛktrisiti, di wata prɔblɛm, na tin dɛn we de ɔnda active consideration. Wi gɛt fɔ mek shɔ se lɛk aw wi dɔn link di ɔda siti, Kona na di las wan, las wik na de a bin de fɔ tɔn di layt ɔn fɔ dɛn. Naw dɛn go de gɛt dɛnsɛf jɔs lɛk Bo, Kenema ɛn Fritɔŋ, dɛn go de gɛt layt 24 awas. Unasɛf yon tɛm go kam ɛn wi de wok ɔn dat. So a want fɔ mek una ɛksasayz peshɛns. Una si wetin wi de du na di ɛdyukeshɔn say. Una de si wetin wi de du fɔ wata. Una de si wetin wi de du fɔ divɛlɔpmɛnt jɛnɛrali. Dat fɔ dɔn sho una se, yɛs, di grand ol pati, di Sierra Leone People's Party, i ɔlwez de fɔ divɛlɔpmɛnt, i ɔlwez de fɔ yuman biin dɛn, mek dɛn go ɔn bifo, mek dɛn gɛt mɔ alafia. Na dat mek wi de spɛn da mɔni de fɔ ɛdyuket di pikin dɛn so dat dɛn go tek kia ɔf wi da tɛm dɛn we wi ɔl go dɔn go. So a gladi fɔ de na ya tide, ɛn a gɛt fɔ de kam, a gɛt fɔ mek shɔ se a kampen na Koinadugu. A bin dɔn bigin dis kampen frɔm di vɛri fɔs de we a kam na ya. A se da man redio bin dɔn brok dɔŋ, wi de mek shɔ se i kam bak to. Wi de stil de wok ɔn am. Ɛn a go want si aw una de rispɔnd to dat. Wi kɔntri! Wi Julius Maada Bio! Wi Prɛsidɛnt Bio! Di pawa kɔt ɔf na ya. Wan kɔntri, wan kɔntri, wan pipul. Di bɛst slogan we dis kɔntri gɛt. Ɛnitɛm wi se wan kɔntri, wi de prich yuniti, wi de prich kohishɔn, wi de prich togɛdanɛs, bikɔs na dat wi nid fɔ divɛlɔp dis neshɔn. Tide na smɔl mitin wi dɔn ol, bɔt a dɔn si una ɔl dɔn kam. A bin tɔk se dis tɛm rawnd, 2023 we de kam, a de kam bak fɔ Koinadugu bikɔs i bilɔŋ to mi. Da man rɛd rɛd wan pɔynt, mi nɔ de gri. A de pach am, i de wok. A de kam bak fɔ mi pipul. A gladi bikɔs di wan tin, a de si a lɔt ɔf yɔŋ pipul dɛn, a de si di mami dɛn. Di wan tin we mi tek ɛn wetin mek a tek am, da ɛdyukeshɔn na fɔ wi fyuchɔ. Skul pikin dɛn de ya. dɔn de kam fɔ lisin. Una no se wi kin du plɛnti tin dɛn. Wi kin du plɛnti tin dɛn. Bɔt wetin mek wi tek ɛdyukeshɔn? Bikɔs na di bɛst we fɔ mek shɔ se una kɔmɔt frɔm pɔvati, una divɛlɔp unasɛf pasɔnali, ɛn una divɛlɔp dis neshɔn. Ɛn una no wetin mek a gladi fɔ. Thank you. Una want layt? Una want layt? Una no se we yu tɔk, yu no se. Na just a matter of time. Na just a matter of time. Wi nɔ go ebul go am ɔlsay togɛda. Bɔt Paopa, Koinadugu, Tabara distrikt, Tabara tɔŋ, una go gɛt una yon layt. Wɛl, dis bin mek wi we lɔv wi distrikt, Koinadugu Distrikt, wi bin so api fɔ da stetmɛnt we di prɛsidɛnt se Paopa, Koinadugu Distrikt go gɛt layt, ɛn sem we so wata, ɛn di rod we de lid frɔm Koinadugu Distrikt to Falaba Distrikt go mek. Wɛl, wi de op fɔ si dat, ɛn wi want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki to wi brɔda dɛn we de insay di SLPP pati. Wi want fɔ se plɛnti, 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 plɛnti tɛnki to Mr. Umaru, di minista Umaru Napoleon Koroma, Agbangba Jazz, ɛn Mariama Mantene, JJ Safa, the wife of the chief minister, ɛn lot of stakeholders dɛn, ɛn pati chiaman na Koinadugu Distrikt, di Sierra Leone's People's Party chairman, ɛn lot of stakeholders dɛn we de na Koinadugu Distrikt. Way wi de tɛl dɛn tɛnki, yu no, in ɛni gɔvmɛnt ɔ ɛni prɛsidɛnt, i gɛt udat de ebul tɔk to dɛn fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt kam na wi distrikt. Ɛn dɛn wan de na di pipul dɛn we de na di forefront fɔ si se dɛn ebul mit di prɛsidɛnt wan to wan ɛn tɔk to am se wi pipul dɛn na Koinadugu Distrikt nid layt, nid wata, nid ɔl dɛn tin dɛn ya. So if wi nɔ de tɛl dɛn tɛnki, wi nɔ de aprishiet dɛn ɛfɔt, dat de min se dɛn nɔ de du natin we na gud tin fɔ wi distrikt. Bɔt sins wi de tɛl dɛn tɛnki ɛn dɛn no se di pipul ɔf Koinadugu Distrikt ɔlwez aprishiet di gud tin we dɛn de du, dɛn go kip ɔn du di gud jɔb ɛn kip ɔn advoket fɔ wi distrikt. Yu no, na so we gɔvmɛnt bak chenj, i gɛt ɔda pipul dɛnsɛf we stil de insay da gɔvmɛnt de, we na dɛn de na di forefront fɔ si se dɛn ebul go mit di prɛsidɛnt ɛn tɔk to am se wi pipul dɛn na Koinadugu Distrikt nid dis, nid dat, dɛn nid dis. So na in mek wi de tɛl dɛn tɛnki. So plɛnti tɛnki to una ɔl, ɛn nɔ fɔgɛt fɔ sɔpɔt Koinadugu ɛn Falaba TV News. As yu de si wi studio kɔntakt layn we de dɔŋ, if yu want fɔ gi yu sɔpɔt to Koinadugu ɛn Falaba TV News. Til a gɛt anɔda wan egen, a want fɔ se baybay.